Ako ste htjeli da idete na Mauricijus i vidjeli da taj put košta preko 1000 evra, evo kako da za 850 evra nađete aviokarte i smještaj. Iz Beograda povratna karta košta 701 evro preko kompanije Swiss od 14. do 22. maja i ovo uključuje i kofere. Što se tiče bukiranja ovih aviokarata, kada kliknete opciju Select na Skyscanneru, kada nađete ove datume, možete da vidite više detalja o ovom letu i dole će da vam izađu svi preprodavci prvo koji prodaju te aviokarte, ali možete da nađete i aviokompaniju. A na sajtu aviokompanije ova karta košta 715 evra, što i nije velika razlika kao kod preprodavaca, a mnogo bezbednije kupovati karte direktno na sajtu aviokompanije. A što se smještaja tiče, ovako nešto možete da nađete za 256 evra za nedelju dana koliko ste tamo, toliko košta za 2 osobe i ovako izgleda taj smještaj, nalazi se odmah pored plaže. I sveukupno put i smještaj za nedelju dana na Mauricijusu bi vas koštalo 843 evra po osobi ako idete sa nekim. Pišite mi u komentarima šta mislite o ovome i zapratite ovaj profil za još savjeta za jeftina putovanja.